Master DK. Tiap malam pukul 2 balik udah baru kajago, kurang ka pulang udah baru ka tibo. Ayah pula tu mak lepo daripada baibo heboh. Mula nak capek jago pagi, capek lalu matikan TV, cari alasan pai ka warnet, buka Facebook, main poker, mato latia, bapak sojo, akhirnya badan natania yo. Bukannya denai bagadang setiap malam, mato tu bananan indah namu lalo. Setiap malam pikiran mana rawang, di magona muah mato ko capek lalo. Sabali pinggang, usah dituduh dan naik suko bagadang. Abah tua pula tu te kadai, biarlah lepo, abah santai-santai, main Facebook, hilangkan suntuk habis, pangan saja usah etek, capek berapa, orang berapa, capek tuanya bukan kami, ingin mah aja supaya etek hidup bahagia. Tiap malam pukul 2 balik udah baru kajago, kurang ka pulang udah baru ka tibo. Ayah pula tu mak lepo daripada baibo heboh. Mula nak capek jago pagi, capek lalu matikan TV, cari alasan pai ka warnet, buka Facebook, main poker, mato latia, bapak sojo, akhirnya badan natania yo. Bukannya denai bagadang setiap malam, mato tu bananan indah namu lalo. Setiap malam pikiran mana rawang, di magona muah mato ko capek lalo. Sabali pinggang, usah dituduh dan naik suko bagadang. Abah
tua pula tu te kadai. Biarlah lepo abah santai-santai, main Facebook hilangkan suntuk. Suntuk habis pangana saja usah etek. Capek berapa orang berapa, capek tuanya bukan kami. Ingin mak aja supaya